Même Martin Kalala Moujani, Wamwambi, le 3, mois de décembre 2014, mon Kishasa. Ndi musokule jabwalu bushale bwamba malu katonda bakole baposo ndi malu ndi musokushia bwalwebu kulibana betu banu babera ka bakwanga tela sabe to bana kwetu bamanyi yabone mwabe uvo muntu mema nakule dibo kuli mwambi wakabasele ngenda wakati amungo tumba kwanga nakule dibo kuchidibo kubena ngois kwa tumba chama kutomba ni kwetu bala meyo kuva musto kwa mupoi meya ndina wonso kunlodradi dikubeledu kushali kwamba bali kumpara bunyane bali bwizide mupoi kwa tajende mwambi bulo bali bwisatu kwa choja mupoi kulo bulo kwa byo bali bwidai kuja mwambi ne baka jwe mwambi wakabasele ne baka jwe bwitano lufulo akabasele bwisambombo jilonga jani ne jumbuka jani yakuba kwanga tukwe kumfamu kwa kajo walbi bomandu teke jibwela ja mumutimu wa SNCC wa bidimu kwa viva genza mumo luminaire toni bina kwa kuba SNCC piage bingeze kala kunzu kwa kumbali wa tete bashu mwana baba lu nchumento ke malumane lufu lwa Mwanza wakafwa ndelangani ya mwambi wakabasele mukolo me ya bushi tukudi bakashi batela ba mufami wani obena kabem osale bamanyene kushale kwamba bukulumpa kambadi kebema ndio kutokulo maro bwaji kumina limwe bokuleze me yani antekeji ni undishi la pouvoir bokutamila into ya ndio le bakashi le pan le pion ngani bucho tagai chote bena kabem ndimbangish bushale bwamba waro kumpara libero ndikala wa mwambi Martin Kalala Moujani wa mwambi wa kabate bolo kabe mwambi anko mo ani mwambi okutu nakule dibwa muchitaji muto akadi mulibigiri bon fedili muchale be muchitaji bon ni dishe ya moy kadi be na mo jibere kusoma mwa ba ubo amubo ndimu kadi etuja malo akala di menzeke katubaji kulela katubabe gutuli kusanga lubangu uju sanga dibwa entre kamera ne kabo mwaba uji tu vite tu active quand tu le to mwaba uji batu so abumbuke bakubangi la vite ya bena ngolu tete balubi fatane wezo fate batu so aba baluba bena lokolo kuwela mwabu baso ngokuyeku abakuyeku vita ke tulibelo muntu ba kufika mumisoko kali bakolo ambula matai ukawe mena musoko ngwangai muntu ndi fatoko mena musoko kampa we ngani muntu kamba ba ntajina ja mwaba bafika ku muntu bakalo ba pere ko eza ma mission ya bo bele mission mpani ba balo kubona kama lu kempileo bishali bwambe malma to ambila ku dibato bakatulela ke bo tu debi to ko na te wala ku leji ko ba 30 1930 de kufikira kulelo bitok mona biavu tok so mena bata tok mena malo bungu di tatu mudi makera mna mo ko bonta neku jinu man shaba ngomboy mboyo atitadi mwikale muchitadi mwabo boy musompe ubo bushtu bonso baba kwanga
Vous voyez tout le temps, pas quoi. Vous voyez le bain, tout le notable, pas quoi. Vous voyez mon nez. Bana be ba bakaji ba vite bakaji bimpe bene ba so mbele to le bato ndino nguri tiba de mon foyer mon titai lu se ko lu tulu lu ji mon foyer mu lu ko dan pide wu ne loi ku ba kwanka mbi fa ko mo ci mvundu cha chikele ne ka ba ko ndolo ne ba to lo acho ba ko chipanga before I jenga ba tu veto secteur ba tu sabu ba ya moy tu sala di banda di le ka ko na ba tu ba tu tegele bi ta fa ba ka ba nem bi ba tungul di ba to le ba mes ba to ko ba su ba nga shi ba za bi ko ba ba ka le na da to ba ro bu ko ba to ko le to bo di ba di chikelo ko ku bi kila mbulo matai wa ka di Pakai baka songa mule, pakai baka kumande kafia, pakai baka takasa, pakai baka chinguma, bato pakai balo mena balo kuma feshe buku di bana. Di badi, baku bikila mupoi, kulu buku di bai. Tupo di sekter we tumu nkasani di, badi bikila mupoi kuli baya, mupoi di mana mufuru, munga chumabu, mufuru ni meme ndifumu, eo ni meme jebe, meme kemukulu. Kadi ba to ke ba kalo ba ko manane mun to di su ko le ko la ba mo fo ba ka ta bu kele ba ke mu ko ba na ba mu bon su be na ba ba mu ba ke mu fo ke fu mo bi ndeu ti ba di bu ba ko di bay ba di ba mbane wewe mu fo yo ci tadi ba ko fu nda fa ko di chigele u do ambane u fatu ke mu ma ba wende usabuke disha ya moyo kujidujwe na famba bele chilundu nutushie twetu mabo tubachikele umbuke tubatilala umbuke kumusoko uyebe kwasa ku bele mwaba bitemu bitale kunja bakwa bakalunga mesku ne bele chilaba mutumbele le bele kubitana kwa gudobele bitana machende la kalo afirma de mo tumun to veto secteur wal veto tubanda di banda idil ka to bishido to so mo ke ba ku yanga na ba ku foda ba ku bi to ne mfo ba ku be malo so aba ku lo mbe to bi ku mane mu foyi ku ni no amba ku foya shie mo bo ka ku bo mane ku di mo ji bende mu na le bi mu ne bi di mu ka te tungo ku sa ba mu boy mo bo nda chikele mo bo ndo chikele ku ko ko ga le mu sombele ba se bu nkon ba se ka shangai bay ko sa pideu lu bondai bay ko sa pideu chidim ne chikul mu boy mo ba mu som bidim ne bidim le lo ko ta tikele ngai tumba tilal ko ga du yo mu boya tabu no ba du shi ba mo di banda di fite ya ko ni ku ba tila mu tumba bu mu di fu mo ba tila nyoka ni ba tu ta to ba ba ko mba man mu boy wa ku sabuka ne tu fita to wa ko mpala mfamba cha kudibu kwa mufulu bari kulondo ko dikale ngai wacho bari ko yampide ko male ko mufulu bako ko pide bari ko yampide chose mu bela chilo mu akaba bon vous comme bele chilung pas ni aba ko ka bele chilung chikangala hein vous comme chikangala ba boile mo lube ta ba kama hapo vous comme lube to kama hapo mo ko chita baka vous comme ba boile mo ye chef mo boy wa chita vous comme mo boy ke bene lubala ba mun ba tout de to mo boy ni me kwa to chele mo kwa bala bibi sebo bumo di buki shasa di mun kuje bina kai di mun bude bina kamun ndumo ne tu fitar kwa bwat bon pato troku muka mamu foi chef wo groupement mun ne no to kwa kan fa ko bwela pideo mo mangulo wantum kuchipe mo kayom ne mangu ne ngandu bukonji
tufele cha Kayombo bangule Kayombo bangandu mukudi tulokupwekapo tuwele mwabachi wa balofre nitalo mukenge wambe kumbuka nitalo mukenge tuwele mwakuluka tumba de mutulikate tumbukamu tulokubwela mpindewu mwapa kwa Chilomba mwa Chikoshi nenkubakabani tumbukamu tuwele mwa Chenda nembumba kabeya mbumba ne Chenda tufita tulokumbuka tulokufika mwamu wa malengo wa mukaya lufa malengo wa mukaya uko chidorche mwambi keme mudi wakoleo lero juya ne janjiba ndile bantu malengo akashala bende tulokumbukamu tutwela mpide mwa kalala chiba mubela kabemba mwa nganyi kwamba ndile byote bisambo chota cha kumpala chabela kamudumba ba malengo chota chibidi cha mwambi wakutu wanko akabasela chota chisatu cha mambo ko jumuni mamwani kali mukale fajiu yokushika chichi kwa mwaba bwa ya tele bobo utetu kubera musha mukaji kubera musha baada tele bobo basa tetu bakul basha kul bakatu bita bakalo kwaz pile bobo ba bakata la pile to achizi ba bani musukula muso ya makampa bobo ambali ba chichi mbele jana tuwe jumuni mamwani mbele mambo mamuti bakabo mwa wa muti bon tukombele mambo tutwela pinde makala chibana wa mungu tukomakala chibana tokubwele mukala wetu uji chifamba makatela bu kombo wabe mulezi wa tatu chifamba kabushi makama bukampe ke mukala wakalonga timuma kalonga tibodu bikidi bode yanga ngotu bita nalemu kalonga timuma nto boso bashala bafano table bali tuma benje kadi ubole mukale muntu mukale mwanka shaba mbo byoto byonse sabo bo bya mwaye udibemo byo kole nene tatu ubole tsita kaba sala mpu ubole tsita ba kalo dibetele chilo tata kuma sakali ba ko mai bantu amene bedele sha bitutu ke mwe toam kadi ubo mwanga tuli tonga je tudijima kashama mais que moi le kale ngule le bwa kashama ivo mungo yuto bantu yakwata kata bakwata ni byanza bala nayi kuti bukoyi mupoyi wachitaji batoko bakaido subukoyi mulele bana baba kayibele bimpe mukale de disaka le batoko le batosu belo toko belo bakile bimpe kadi wakita busho akasabuka tishaja moyo mumana kusabuka tishaja moyo pindeo walwa bele mvoi tupita na kumbele bumbato chote chana kumbele bichi pinde ka kwal bubi wa bele mvoi wa chita ni jimwanga la jabu bele mvoi ni jimwanga la jabu kufika namba kwanka mujiba kule pinde batwanga chote kwal bubi tumba chilala kakadi kuli tungaja chita jaji to wakadi ye wase kwaka umutu kwakalu ngame esirika babati bu mutu kwakadi bubwele ngubele mwapo bamambata bali mbo bajaje bile masu mabango yiwachipana bisekalu makadi bubaye kwasa kuji belangu pide mfadi balomba tubusu kubeto secteur walwe kukuli bakufunda bilumu byakho kudiba bakulumula bilumu kudiba ati bakolo kamwe mkoyi mbuke mubena kabia abandi mubali baba bena mfamu buje mfuma besilani wali bali mkoyi votangila ndumba chimbo nekata bangandia bonso abu bamkoyi neku bakumbusha chi bena mwaba kulokumbusha bena kapitana kumbusha bena jibwe nemukila nemukendiruko abo bera mafamu bashile mutu nekubashila nyoka mbaje mutele baji muchimbu lapo tone chilo lapo kwa ndai kukaulu yoso abi babo bamuko muwe botangela tale tone pakete bamukampon bonso abo bashila nyoka mungu tone muchiliba bachike baposo bashila nyoka bonso abo
umuvushe bo kuba ubo umwe mubo abato bote dipanda muji bantu beza baboyita bato beza kwa byo beza babeshama kuba bon donc diba didi mupoyi mo kusabuka dishe ya munem madibi akushala bitu byonsu bya mupoyi byonsu bya ba mtatu bene bakapu betu ango bya kushala bato bakumwangala baba boyi kwata mutwa wakati badi ke wakati badi ngabali mubobe ndani meme mujimana ja kwenda ni meme mtom tutwani kajo bakante muda nzolo kuloko ntomo yinu tutwani lwa kata chikumo kwa tubana maseba ushu bilumba bya kalukole muboyi tatu bina balumbu le basika bitu eze mwaji mwana mkale wona maseba ewe ze bon badawu yakafika umakini badawu menzeka pakolo kumuka betu aba betu ba bakari mudishe da bena o jaba kwa bado pakusha la tumbatila la kufingani bali tumbatila mu kufingani mu 1926 ni tumbatila mu kufingani mu ko imubela onse tibatu choto tumwana mama shabitu ya yeku bati bakaba ezu bishale pakolo tumbatila la kubwelewa chikelo lyo ambale nakukubikila wewe tumbatila la bwana lokusomba muboya sabuke dishe mubera kwa uji muntu wani tumbatila la kya me batu bambu nonkwe ulokusala muntu wewe uji belo ko ba jilo wani ba yakutaje ko la bako funda bilumbo abi uji bai bakulo ku bigla buto ko ba de boko afu bako mo achigel uji invitation ubikila tumbatila le mwana machikele bikila imunto ndibu no mashefu wa ko machikele alumune padi ba purushi ba lokale compassion ko tumbatila la tumbatila dio bisene na me ndifu chikele dio bikila mo ndo bungani mimi ndi hapa di chef wa bena wosh wa munem di ba lu to to sabuke bena ka bemba ba ni mem ba buke ka sumba ka ba tele di bon ba shale bobu jamunemu jamo bashal bobu bashbe mulbe ya dinka dikubele tubele basasa tubele bakata fangana batu bakafa kapa chibo jangana ko beze bakushala bobu mpili bele tubachela mu kuba feta ura ata bidene bakulo bato kebidu kuba to tomela kala la mwena ngoshi ebelo to kabyarena tato bonga minna bato abu mbatu ba men fumo abu men ndimo kale ne groupement mushiba bakati tumbatila kalokanta bantu abuda lokushala choto cha buku padi ubanda betu ka tupita mu abo angibe ma upita to ke bale ka bakalo ngidi ka mabane mwabushila bakati suba baba mwabushila bakashala ke betu bidi ke jira bali ka bebo nimbe na moshi betu bombodile bali ndimo ko toni mu moto bachilala ujela wala kira na munemu angata bantu bali muamani bali munemu tanda kwa mchela mpina ikale bwa tabako ba mlo teka munemu nimbantu mtatu kwa bunshi livia ke padi video ko bande de chikele ko bande ulwa babu fande convocation padi ko banda ulo ufika de vise chikele même tumamu tubadi we ben kwita badi da même mbula batai tumetele dio vole tulo cha fwanga kubianza cha chile manfu fuma ucha kado kadi mabya kuwa malo abanga birena lo abele tulo wachi ukuma komande de maya bi abilunga kadi mo abuila komande fambi ke komande wa kuja abila baba kumputula no kufoba be ke kuloko tuma Jacques Jo mutoko vomo njelo wa ko kumyala mumwa tumuchita ya wali mtogao mubo mufu tobeto bakwawo baba ngati bali ba mubo mu dibelele ba chitoko ne ba chita wali sabu bo yo sumbi ngambila tinde batoko mo dibelele wali mubo mu wanga tabaka tibinza muka jo sudu mo ndako kubeso ko muboyi mwana wa muska pa ye mtu wa mudi wa mambi yako ko vai kwa kalo mali ndibe sokumana mwana abaka jo badi ufika na kwa ngati wakushala wayi
tato de gele mo jeto andele le bana ba dimin le mo ba ba ma min ba ko mo ko lela ba bakaji ba mbiye le ba mbombo ba mo lo ci taji ba ana ba bumba bakaji ba mbala ba bien pe mene bon video mutimaru andi unu londere bonumbo mushidu kai pakulwa video bakulu kwata chicken ni mwana kukunyu bakwela kudex kukabinda bakweza babuloko kedi badi bena batori babadiku bayiku kasumba babena ngoshi badibumu kabamanga bampoyi chicken bakwekwa kwa mpoyi bakwa katazi kuchikula kwa mpoyi kubena musu bomboka kwa kubena musu machalo amuke bakwa ngate bakoloka bo vinde bena musu ba mpoyi kuchikula bo bakwa katazi neku bana lufungul baba chef lubaya andrekyo ordel mwana lusha ba kumboka byabo bakwe kukazumba ke bali kuba biglene bena ngoshi ba bakazumba kwa tala libyo bichikale ufiwana ni bana bali bana kuba beje bizu filati kwa secteur bakulo kuita ben oui dire ya secteur dina kai bakutega secteur boyulu o jiban bakulo kwangata ko tutuba de chef wa secteur uvomu kale bwambalo uvomu chimuchi dinti na mucho waba kwa nganyo nyuko bwambalo ke ubukwe mwana wa mfumu wa bwamba muneno bwamba luto ke ubukwe en même temps kubena ngoshi kwa ngata chipundu wa mukendi kazabi uvobe bigala ni kanga kabongo dikanga sukubitoke to mishukubu ya nguluba minene muka ibu to ogre de to wa bu di dinga ku di kanga ka bon ku di muchima ba ku shali ya muntu wa kwam ko ko mitu aba wa secteur aba secteur kadi we daga mu chikele umbuka bana bando ko mubo mubo yo ine chishi bana chita di mukole musele mwane banded pinde we wo lo ku mumbishe mwabo wani wa ku musana kwa kadi we mu bugole to bu quelque part pine uluku sana meme umbushe mwabo ni pile meme jamu jamoy kwele makubita mwani mwambile bachiboy to ke saka ni umba bimba busamba ne chikela chwa kujwe ndaba chat balo kadula uto batu badibo to muboyi uvo mufeshe bo tufya kudiba toke biuma beza kudiba beza biuma bya bitu bya rejebi bya pupo ebe ba fila batoko ba fila tufya to biuma beza ba shola bidama batoko mbakala kutulesha bado donc diba dide usabuka ufuma mbo belo tuma muboyi bo mwenze kupema ya mwetu monso musumu le pantu mukapita dikum kutuleta to le biuma bon baba ba ine tu nyama udi baba kamba ile bele lushiba baye kubaya bon pideu padi chikele ulo bele to pantu de kabali buchipo ipanya fato ayikumakasa kedi bakai chikele ka ulo kumakasa ulo pacha kebro kumbo busambu wabwane chikele chibwabwa chenda pacha chenda lokutola shimande ndio pacha sabuka moyi uwele bukanga lebele tola mu shimandende mumune musofo ngamuli byane biti ntusose tukwa tulikumaya kumutise tukwa tamasenda bali batulamba uja utobije munsu watu bitano wobo mujibuse uja wito watu bela bityosa ke chikale video bereje ndo kwa kabile mupoya chitaji wewe mwende ndamu kuteti nyoko mwaka biya chikale muboye ndele chikale mbaba kena tatu to kena chitaji mundeji untiba kadi ko na tatu mundeji bon pile wo mo ko vitor di badi di ka fo fa kan ko zeka
bakwankate kebarbisato dikwa chiboja mupoyi wachitadi ne mwambi wa kabatele kulwebo pelejai kebarbu ni bakuburu mu mutumanu bimpe mwambi uvo mwanga tokudi mupoyi comme premier ministre mwambi uvo ende utangila barbu ni mupoyi ni bakwende bonsu ni bakwe kudibaye ni bakwe secrétaire ni bakwe kwa femme ni bakwe kuri udika bamwana keba kuitika tati yene mwambi okutu mwana apenda mpumu chiba ufumu apenda kabemu uvoeza muli mwende kayine bwidi uvoeza muli mwende kayiwa tabaka jwa bantu uvo itaba jija mfumu bwana uvo utubikila mfumu no lana banu twapo jija mfumu abila bantu no abila balo boso tulana mubula ujo batuleye malwa tufya kubanisha ulobeje mulango wa mai wa matumba abo batoko balo kumupesha obanga twani bezo bakaja bana abubu beleza mukoyo ambira mwambira ambira chingele shudulo wawa awatu mwana ni kubara bajaba batangisha mai kujiba tufira bonso mai lenzoro bako kupesha batoko belolo bazato eleji wa ba bene lusanga ebe basanga balo kupesha tatu angata bo bana bakaja ba kupesha batoka balo toko bakati mwetu bakati bikachile yayi mamufoyi ba bana bakaja ngo bobu ngo ko be bakaja bali bya bubo kwenza bidium bali kubetu bakaja banga mbumu ka bene bakaja bafika basabeza bakulokulela bana bakulela chitali kuli mbombo bakulela chitali mutoke mwetu mutse bero kufampinde mushebana batoka bi bakulokulela chitoko muboyi kuli mbombo mupinde mufana mwabo wachima nuvuluke chakalo kweze dibe di bakwankate mufulu diweze chifumi dine bakwankate babu tupita toabu toa mwabu uli ambane mupoyi mutu nyanga bikoli nimeno kwa kumunane kwa banda kapi mwambi bikale bukelenga mbwani anshilime mwaba kanati bukele tupita toabu toa kuita buji wali mupoyi dine chikiso uli utuma mwambi bwa tabaka jibe bana beto babaka ji bayamuziye shirumbu cyo cyeze ko tulomba kanu utulomba bitu ya mambu jizo bintu kwa byose mbimpa we mufulu amate bakufunza muhoira jifunza jibera kufunza jibyo kona muno o muhoiri wa tabaka ji bende uteka ubigele mwambi ne lwaku mwambi kwa takubiberu ukoyi wangata tumu matwandu mtu atangetu ushipato nechisote ulaba bakazimate yo sabina mwambi bakazimbo bafunde chintwa chifonde bwane bakwesha kanya mwambi ni mukoyi bakubikile mukoyi sote tukulumulisha buto yayi kulewo bakutuma mukoyi ni mwambi kulwewo bakwekulwewo bakulungula kule buto bwalibuyile muchipa tupita tozi bakaba beke kapita kaidi kai mbwalo we male wa kabera kalo njumo kabera bakaba ngudi chibosh bakaba ngudi chen ayo mba kabera makula tum bakabera ne tupita twa butuli chibutele kadi ba bele ni bala bon kubangelo kwa tumba tumbelu kwene wa shot kubika kwa baba kadwa muyaye ni kampanga mena mwana balbo bonsu bakabe so amungu yumukatishibwa aifa kuba bikira ku chilombo mwambi uli ambali me mabidi bambe dama ngambi la imulu makai uli mukale ulala muntu wini mukajele tutoza mujimu ulala muntu wini mukajele ulokubikela muntu kwa ndo akwata mukajele ku ndabe ke samba kibabone mwambi akatula chiyeleka ku munkana alokubika bimusambu bo mbesikele mwambi ankomba kuikufa kulwendu kuikushia nzeva kuikushia kenda kaikushia baba mukulweni baba moko kwandika ero kamane lukodi mena mwitu lwa mana mumpata ne bakoisha kape waloshi ke musambu libubo
bien vous no ba ko ben ko ne ga damba ma ke malu ba ke talo tlia nenku malu a kenze ka wo wa ba ko kwa tata to ko te ba kuya ba ko shikisha chilumbu ba ko baleke ba ko pigana ba ko le chupoi mumesi mwani meme mumba kwanga tamu mwezi bambule chitadidi boko dia bakale muchupoi cha munte misambu ishiba ende chitadidi bedi boko dia twa chibele cha balume chitoko cha bakale barogena buchi bende bimba muko ti tato kuni bampulushi basalai batuvita no ko bito pe fa ko to muko bende fikoma muko Dio che tanto di lo quando video usano meme un po' sta ma mondo piccolo che mu di bukale ngo tu lo ko bule ke bukale ngo ba fami ba chota cha ka ba se la pu ni chu ba video bo dele ye video ko di mu boy e bu video du fu lo ko ba te be be sta ke lo ko ya ba mi lo boy ni usano bu lo ba ni ana ni usano bo au kumele kusele bakajibeza bakumpala bamputu bamuntu akabasele babulanda babeye umakaji baba muyanga bula botu kutule buse muyimasho umujala muchipo mutule bila mushala butaka bana bende bafo ibobo bafo tatu mushala mushik keta tupide ko kusele wani baba ko kusele wani baba kezo kajebo shimba chongo lo kachel bana bansumbi muba kwa chilo mama kubaka bana ni chiboshi kulo kusela pideze bakabamba mubena chene machena bango lo kusela de yamba malango wadu fumu kakaji muntu au so mbele moka jumo bakaji bantu ko so bele bako meso bako so de banda baba fumu ko luno mwan bakaji bado ba kuchimbulu basubisha bitu ezibo basana tuje bile balo ya pajebi bate kama kala kunse bakatula manzaula bama bakatula tubobo bakatula bakeja papa kema keza ka video kaba sele mama kumbuka uvo mulo ametula spele tabu uvo de école moyenne uvo de école moyenne mon Notre Dame moi be Notre Dame video uvo kaba sele amulo le pays kaba sele wa kwa ngola le bateau kaba sele kumbuka kwangu na kusoma buchikaba kaile muka hito kusoma buchikaba bakumanga ta greffier mumbo ku kaba ni kakali ku to ku ka bena balo abena maje bani ko ku tela ko ku to to bakwanga to bamuntu amuji dire ya bakwanga tabamba mukoyi abamba bamfamba abamba ke muchikaba chichimazi chifacha muchisondo mumayi munene mubengo sa bilumbi byose bobenza butikaba baba yakuje kabase ngo ko se bilumbi abubo kwa kadi bantu kulokuyile tatu muchifa muchabwana takadi bukulwe ne mukoyi kabase ne mubo babi memkanda bakadi bafunda mikanda balombambula matai wali baba yakumulana batoke balombele tatu kelme mulekela elegala tishomu kebudi kabasele balo kumbuluka umuntu kweza mariage mungu chika pamulo bonza biselo bijanya ntumba mama ngula ntumba oba mama ngula ntumba munele bana babiji butu tere akabasele mulo kulela mpide mwambi udi mulo kufa mpide mukishasa mundi bo mumbo bulo kubajile babiji fakushala mushala ntumba ukengelene bangana tukikala tatu babo kube kala mwana mukesi wali mukarande muntu kulele mu 1900 mulele mu 1930 mukarande undine problem dibule ni sasa dibule kavani mishunda makokwana ta muntu ka muntu wole mali bunu mukajwe ndabu mema muye pa bakaye tubutela nzo ke kubulo kumufesha be kubulo de kabase be bakulo kufu kaibaje ku photo mwana bapomelo kuba jambo be kubulo weshi ku kajanga kumbo pamani bakaji bu bakatatu mule
oui mon tatu le kutaka ye chichi mulo kubera ba de tetra tu longa la tato mais bon oui pata kwa na ba lo shi ba mai so ba be bu sha chi ka di lu ngi lwan yi tatu bu so ma dimba wi baba dimba wa sa ta ndo de ba ku so mo ku wa sa tu lo che tatu bu to bu quello muito andu ngi be u la na ba ba so ma dimba dimpo esatto wi ba ku ko tatu mo na ba sha ko so ba to mo je be so ambele di so u lo be bu ya wa de ko di le mo le tatu ambela ni so ba de mu chi ye ga mu ba ndem ko ga be yo sa mashini yawe tikali jaje yo so abi na ka ku ngeke kala njinga le zapta le bwalu na kwenda na kumjua chambi di bwala ke mudi lufulwa tutu mulo kufa be mufwe be kwa ngatamuka ji ko pese tatu me ndalo mo be ndo chikako ni ngade wa chitaji ai mulende ai chini no bole sala le kasasa wele menyi be chitete ba kwa ko ndo ko bobo imu ndo to ba mo forje ma chikako kwa ta musha kumubesi bantuka ajudu wanatoka jambo ana upese tasa dito me njiwa ni ba mo ko ya chenu so abe wale kale ba na ba salve su kala su ban bulanda bonin ko mu ko ma mwende mu fishe bula kwa donda kala la shale yeye na afe kime ngulo to mu kwimba kwa mankongo kulo to kwimba kwa bisanji ya madinga nkadi kala wakati muna nkadi kala wabyaga mwana chika kabumbungu twakoli mumboto afa kubisala nsusula bya tanzo balali bolusele pani ngambapo balibumbu muna kaji balibumbu muna kaji bombo le bibio mbomwe tubangambu la meme kulu kulibansonga ndobamo twana ba chilongo cha boso to kubana budisha bezama munda bezanzu teka usomba bayo batula mamanya mangaya batele bifulu bilo se mo kan betoko belo tuba betoko shirun belo ba projet ba bifulu kuza ba ngas komisere ko baba ngana ne munya mundi kala ko zuya ba mo mwa poso ba be mukudima nimuso kujya rose nimuso kujya tuba to handaje belo batulu bitoba ibela batu munya mbaje to kujika ndinu na buje bitani bongali betoko benza mumbo bebe ngenda bitoba kati bene debi lule ne lokala munjemu nous bien inspecteur la police ouais c'est voilà bitra kali bitra que bien ba to bi bamba e mo an mo ba kale no e wo uri mo ku sara e wo yemo tadi tatro muna ma to di ba di ka ba sel mu la dis ndemo na ba bo do amale kuni ya bi ne ya bi to ba i bi tega pa mo an ba ba mai mo an ba mai mundu kadi zuwa munda ujepo bidi bumula chelo bakumushika mundu wa munda yayi mabo bobo munda ba bakatula tende le bien muna umfundu kwetwanzu mundu chelo nombule kunyasa sikulu sekadi le la patuli trokwede yayi chitaluchika le mundu mugulati batatu bonsu bela fami mushima chota ndoto beto bitulani ba mugula kwe kuchota che bachela na meshi ko se dijo fo bishibukai mwambi de bibo watu lituya de yae tufika ya mtumba wakufa pile tumba jesu wabakala mukulu anyunde mulo watu tenende ngele mes ndimo na tu udi badile bambere mulali bamuchi ne mufalu wakake kakunze ketu ya kumbuka ida muna ne shuru muto ambo ida mu kula meme ya tale tu udi badile bambere nyewa mulali ndina mbele kwa dule bono mu pa ju muna fundo lo kumpara ko baba ine nchitalu cha muntu mufwa baya chiya tuto wakalo kubuka wende bungu ko mudi chifanza chela mai munda nditele mafuta basakila kachichwa ta muchi kachichwa men ya welu udibe nyewe ya wa baya bishika tuba da fambelu meme ndimulu kabanyo mabila ndimuka bere buvele manga ba bi bya lweni makanga bakishibina nbe kwata man ka bitolo neso kadi bade ba kushika
ekolo bunkwata bakali benze ngomba bungule chila baze bulala balusela la nje papa be bakabateka mundo bontonzo mababa balo kumuteka momo ile belo kutanga tetu bani po right papa bakwanta di bakumpesi bakwanta dikala bakumpesi so ela di nsakala mwana okulala banda pe makanga bakishibanda bitubese kumbi mbukole munshile nzambi umbomoza bwalo mushibuko tubana munyama yosto disho muntu nyimwe twatsikile kujemwe bwa dimwe ja kamu na yende bindi umlo kumnampinde njenga mbele zambi kale kutu tutwali kale kutu ke bila kumuna nakufa tutu unakulongolesha ba makani tatu kulonga shimala majili kwa tatu kwa nkide uma kufa kala sebe ngolo beye kufubye ke muna kushala bado achitali bufo yao takushikila tikuja mwambi wakabaseli neba kajibende mwambi mkole wakabaseli wa mwambi yako uvumusele mputu mamwendo wakabaseli putu wakalela kabasele walela beya walela kajana nekumwani kaka monshi wakubela chila tambulu wakalela liseli kemishiru wabula mukati buisatu bando kabuye bushema mbalo kufa bobo mumushiduka kebar buina ibudu man bana barebe shale mumuni peut-être trouver je faire pour habiter ito kubeta bitu tunambile ko toba je voulais le bon bitu mwandi vumule bien de ban akabasele ba komba ba kajanda ni babe ni babulana mumunya tatu bodi muba bilumbu ngale wanga chambo biglo kweza bilumbu ni mwamugoyo ni mwabakayi kuba kweza bilumbu baba aba bali kutoko mundina bakwe kumaji byabo mumpata balo to bakalo kufika tumbele to nganda jika beto bakalo fila ndanda bakalo fila nkunde wabantu bikala bakalo baba konto ko penda bejisa majimi bela bagreno bafibina muntu makasani makumi abidi ni makumi asatu bajima kuyimundi wa ukwata bakulu majimi byabo ngo libe kumajimi bali bakwata bintuntu wakati mankenene ani bibunda umpata mpala tuwena je mudi vejabele lamba babide bya nimpasa nke okulamba bubida ba kuti kadi ba sal mumonya tatu mubilumbu bana bajiba lo ye bulanda mwenda muko rufishe bule wena mwenda muko udi bigala bana tulai bisebwa busebwa mamwenda bwa mbonga yebo kusubishi tulano lamba tujeni mabidi shale aba kutulobus bana timbana bana bozo wachota chetu chambela kabena bakulamba bidi bus bakuba tulebida kwa mamwendo wa ndo kute bakuba tulebida bibo bishale bo batwala na mitu tulwa netulobuja nudebye nutushebe kadi badi muntu debi wele chazo supu ya busala kuba bidi bakude toko kuzi kiba tatu bwana padi baba bumbuko mumpata mali bujilo nubaji switela babe ujulo ye bwelo mundiale den batega ko dia kaibu na baji betu ko bo bwelo ko ndo do beza bakenabo okuja bere mumayi bakebelo kudendo bakuja nikuba bo ndibole ndibona musebani butula katika tula musebani ngale kamanye mukatwa kafwe kaboze utule bilambo ushala buta kapobele bilambo so lubonja utule ushala butaka utonto mundo ndo fuluka ulokubele mundu wa ngatabidadi uchi yakali bishala aba bya banga tya bidadi bashi kali buja mundu mujana ne muntu wako muntu wako mpaka jibosa kulokusha
bali ba kubikela bulanda meme la keme mo ka wo emi bien se mo na fa to kusala ko fa to ko de bide ba kali ba ko bo ba ka ko mo ambele ba ngo di to to bele bide ke chi ku kwa tata ku kwa to bulanda ku suika ku ya ku image ku moyo bi image bulanda ba pere ba lo ya bo pere na ba ko ambu lo kene ko mu ke ndi ko mbo ku chimwaza ndimelo kumana byaye bulanda kaji muntu mukole meme muntu mukole ulwa imana moshe zoko to mwezele mu mwambi mukole dio bicho baba mwana muko mulwa kutuje kwa meme na kwa bile baba muntu ke mukulwani ngolamba wata musika banga to baba baja ko bayinda ikala ulamba video mu peshe ujya wala kubergwele meje wata twende kendo ku mamwende wa kafa ne kukatatu kumupeshaje tubone tutwanyao wele mi banda tiyo kuitenende mu muitu twata tushi twata kele twata bitu ba peza butumbe butubikela bana ba mutomba tubutumbe tiyo muitu ndiuchi mukwa wa dimuma tutabateze tropole mu misuri ya mire nemo twata mamuma twata bitu mitosana bio sabi mbangambula kali ngambele ya bitu yokupesha ba puto ne musha nyantu mu mwabu makati yoso akolo kuma to kujimbala wa tulena bana ogela kulo kulikasi kuboyo tuzumende akubole nepo ke misale byani tsufugulu chalo fulo bakulubani makati bandenze bulandao kumva ngende bimpe kumva nganani bubi bakushu pakampani ndimu mune malo adike ba mwana bwani ndimu mune baki ke ba ga ndimu tabele ndimu shayi wa ndimu shayi meme mune mushayi mu tatu lo kufu yana tatu ndo tatu lo kufu minista 58 pana tukombe ba ya nyami dibu na kete dibu mfuza walwa kana ndegela mudule jaja tamu 57 soja nyamu kana ke bar buina bu bulanda tatu kwa rob sela baka jibe tabasa kenda mwendo akala kumpara kendo sedibo wakalela ndai kufamu kulokolela ntumba ayes wotero chifanda kregwa mkinai kulokundele me ngalabu makala mwino mwana makadiba nabali muboy yawo mulo kufude to kaji mumalo kuveja freji kubile ibidi mulo kusaka bedamu mba kwangata nako muna kubichi umpita kumpale ndugu kwa kulokulela ndeke zifanye video zisama udwa mwana mwandeke kulokulela tambo wakulo kufa pindo mu kuteke commerce ba ndilu kali mu kale nakolo mu bokoto mundo mababa baba kali chimuna chilembi eza bidimu bobana ba mbelo utula nakabutula makuta kufesha tatu foto ujiko kwa mune ba kufesha tatu nakamufesha 200,000 francs 200 millions secondaire mi pesa bya mu societe pana ka bwele mukadre bampa makuta ngangata mu pesa enza muzimu ba pesa de malata asambo dili sambombo malata ma combien ça tout les 500 millions de quoi to makuta mu pesa donc ba kai ko ede mujimu de to mujimu ba kempang ina kukana mujibana ba mbelo mutulata to renta tu benat ndimu yakubikila bana betu bafumu bakasha bana betu de tat bana babu de tat bana le nenge video ndimu lo jagata ndimu kubwela mu bumpulushi kama sala gaja nyo kubwela mu bumpulushi tat bushiti katru kufana kuto ndaba ibe ko tulema kuta kuba pesha kunda babu pesha bana betu mu betu da wewe wakati mwa bakatete be bambulu bakalongo le balawo akaje mutu muna kulo ya ngwenda minuto kulo ko beta grade wande kedi wa marshal inspecteur kala wa beta commissaire chef de détachement kala le mujal wa bia na ko eze mu mo to ala ko wa bo mi bo nenu ibe meze
wapenda sekamon kunoambila bungo lufulo kabasele wa mwami kamunoambile mu kwa vita ngamu bwana